Клубсене ҫӗнетмелли программа республикӑра саккӑрмӗш ҫул ӗҫлет. Пирӗн ӗҫтешсем Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫак ӗҫ епле пурнӑҫланнипе паллашрӗҫ. Чӑваш Енре ҫулсерен 30 клубра юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Укҫана республика бюджетӗнчен тата район хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Ҫак программӑпа Аслӑ Елчӗкре пурӑнакансем те усӑ курнӑ. Пӗлтӗр вӗсем ялсене пӗтӗмӗшле аталантармалли программӑпа 900 пин тенкӗ грант илнӗ. Клуба модернизацилеме тата 400 пин тенкӗ уйӑрса панӑ вӗсене. Ҫапла майпа сценӑна тӗпрен юсанӑ, декорацисемпе чаршава улӑштарнӑ, урай сӑрланӑ. Ҫавӑн пекех кӳршӗ ялти клуба та тӗпрен юсама май килнӗ. Ҫак культура керменне пӗтӗм чӳречине пластик, дискотека залне, ҫак зрительный зала кӗрекен алӑкӗсене пластик ларттарма пултартӑмӑр. Ҫавӑн пекех эпир ак ҫак зрительный залӑн маччине и сӑрласа илемлетме пултартӑмӑр. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн палӑксемпе обелисксене те тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче икӗ ҫул каяллах тавралӑха илем кӗртме тытӑннӑ. Палӑка ҫӗнетсе юсама пӗтӗм ял-йыш тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова.